Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a maipapastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misterios king lungkut, ing pangabatbat nang Jesus king asyas a batu. Ibpa mi atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iyuli mu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a maipapastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misterios king lungkut, ing pamagputungan nang koronang suksuk Jesus. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning infierno, yuli mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a maypapastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo king lungkut, ing pamamusan nang Jesus king krus. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a maipapastol. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo king lungkut, ing pangapaku na at pangamate Jesus king krus. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi keng pepalakuan a anak nang Eva. Ikang pangisnawan ming malalam daralan keng mangatatangis keni keng karinan ning lua. Ngam na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus ne ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga ning masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming sukat a pangintuliran na bangnan ing pengaku nang Jesucristo a Ginu tamu. Manalangin tamu. O Dios ning malugud ampa ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga, daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria. Apakirasan ming daptan ing kalamnan da at layan ming akamtan ing pangaku ra. King uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. Amen. Nobena panalangin karing meangu bie. Pamuklat a antipona. I Jesus ngana, "Aku ing pangasubling mie at ing bie, ninumang mebibie at maniwala kanaku, e ya mate kapilan man. At ninumang mete at sinalpantaya kanaku, pasublian keng mie king tauling aldo." King mitmung kasalpantayanan king Ginung Jesus, karin tamu panalig ing kekatang dapat kasalpantayanan, a king ding minunang memun kekatamu, pasublian nong mie ning Ginu. Panalangin aldo-aldo para karing meangu bie. O Ibpa ming miglalang, pigkalub mu kekami ngan lelangan mu ing yubu ning mabibie, ban idake mu ing kekang tula. Anti ning tatamasan mi iting ligaya, kekami no manggaganakan ding minuna na kekami, a king uli ning lasa at kamatayan ning kekang Anak, ing Ginu ming Jesucristo, simbut ne ing kamatayan at petad na ing keyalang kapanayan, sumagid na niting bie keti king yatu. Kaniting matampang kasalpantayanan, gaganakan mi la at panalangin ding anggang pakamalan ming meangu na bie, lalu na detang e pa miras king kaganapan ning ligaya. At lubus a katahimikan a king uli ring kasalanan da, panyawad mi lang pakalulu. Mananu na sang iting pamagnobena mi, pamanyapat mayap at pamagsakripisyu, matanggap la antimong dalise ain para king pangkabus ding kekeng meangu na bie. O Dios ning pakalulu, lingusan mu sana retang kaladuang magdusa, detang e mekasisi inyang mabie la pa karing kakulangan da. Panigapu mi keka ing tanggapan mu sanang mitmung kapatawaran at alang anggang kapayapan ipagkalub mu na sa karela, Ginu. At ikayung banal a santos at santas ning banua, ipanalangin yu kami keng makipagkalpwa keti king yatu. Balu ming malapit ko king Ibpa at atyu na kayu kaya. Kasaupan ipagkalub yu sa karing malukang kaladua, bang kapasnawan kamtan da. Ding pamisamak ding anggang santos, ya sana maging santungan ning maglayag a iglesia, angga king dasnan mi ing alang anggang karinan ning banua. Kapurian at kaligayan keka, O Ibpa, kambe ning Banal a Espiritu, at kagumna mu naman ning Ginu ming Jesucristong minyubli king bie alang kapupusan, mangga man king alang angga. Amen. Kayaduanan pakalulu karing meangu na bie. Dakal la pang mangailangan karing panalangin tamu't daun kaniting nobena. Iduang tala ring kekatang panalangin king pakalulu ning Ginu. Karing balang kayaduanan ning atang manalangin, Ginu, ikabus mu ring kapatad ming meangu na bie. Ginu, ikabus mu ring kapatad ming meyangu na bie. Para karing anggang miyembru ning pamilya ming minuna na, ding kamag-anak mi, ding pakamalan mi at meging dake ning bie mi, panalangin mi la keka, Ginu. Ginu, ikabus mu ring kapatad ming meyangu na bie. Para karing anggang sinaup at pikautang nang ming lub a mete na, ding meging talaturu mi, patnube, inspirasyun king bie, at lalu na retang migdaung bie para kekami, panalangin mi la keka, Ginu. Ginu, ikabus mu ring kapatad ming meyangu na bie. Para karing anggang menimuna kekami, detang miyukit king kasalukuyan mi at paintungulan, ding menimuna kekami king Santa Iglesia o king gobyerno, panalangin mi la keka, Ginu. Ginu, ikabus mu ring kapatad ming meyangu na bie. Para karing anggang kalulung kaladua, detang biktima ning kealang hustisya at karahasan, panalangin mi la keka, Ginu. Ginu, ikabus mu ring kapatad ming meyangu na bie. Para karing meyangu bie uli ning makabang sakit, kapalyarian king aksidente at miyayaliwang kalamidad, lalu na ring meging biktima ning Pinatubo at lahar, panalangin mi la keka, Ginu. Ginu, ikabus mu ring kapatad ming meyangu na bie. Para karing anggang mete uli ning kasakiman ning tau, detang pete ra mismu ning kalupang tau, detang inabusa ro katawan at droga, ding anak a e man bitasang mibait uli ning abortion, panalangin mi la keka, O Ginu. Ginu, ikabus mu ring kapatad ming meyangu na bie. Para karing mete e man mebalu, ding mewala a panintunan da pa dapot mete na, detang kaladuang luyung-luyung a alang kapaindatunan, detang migpatiwakal at detang mete a e menakit uli king bie ra, panalangin mi la keka, O Ginu. Ginu, ikabus mu ring kapatad ming meyangu na bie. Para karing anggang kalulung kaladua, detang ala nang makaganaka karela, panalangin tala ring buri tang ipanalangin. Panalangin mi la keka, O Ginu. Ginu, ikabus mu ring kapatad ming meyangu na bie. Daun. O Ibpa ming malugud, tanggapan mu sana ring panalangin at daun mi para karing kapatad ming meyangu na bie. Nasa mu ngan ming miligtas la ring sablang lelangan mu at iyagum king kayarian mu. Dapot king pamanabusu king lugud mu at king kasalanan da ring minuna ming kapatad, patawaran mu no sana at iyagum king kekang kayarian, king upaya ning Banal mung Espiritu. Ikami namang mabie keti king yatu, parati ke sanang darapat mayap, layun panyawad mi lang kabayaran kaniting kekeng sakripisyu't panalangin. Ban kanita, ikami mu naman king kekeng kapagnasan, miyabe kami king alang anggang mung kayarian banua. Iti aduan mi kapamilatan nang Jesucristo a Ginu mi. Amen. Lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Papakutan ku pin kang Atsin Dykes nung sanu. Kasi depende ketang gospel, ay ketang, wa, gospel a ni-ready na nga mu. Siklaud tamu pu, pangadyan tane pu ing Oratio Imperata. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi, Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at yatyat me kekaming makaulu mung gamat ing takut mi king sakit at kamatayan. Alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meangu na bie. Pagkalam mu kekaming grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-abe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Lain tarya na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Tala king kekanamung Talak, Maria Manalo, Maria Noreen Mendoza, Mister Antonio Borlat, kambe da ring karelang familia. Para king masaya nang kebaitan Noah Lagutan, Rodney Banal. Yabe tala naman pu ring kekatamung meyangu na bie, yu lino sana king maligaya nang kayarian, lalung-lalu na ing kapatad tamung Maria Dolores Salvador para king kayang third death year anniversary at para king 40 days nang Teresita. Anti mu rin, ding kaladua ring mituki-tuki, Leonor, Noli Senior, Edwin, Clarinda, Alvin, Francisco, Feliciano, Ursula, Emiliano, Raimundo, Luz, Benjamin, Augusto, Jose, Vicente, Jesus, Abelardo, Erica, Aurora, Ariel, Patrick, Nicomedes, Perla, Jose, Ines, Diosdado, Nenita, Amelito, Brigida, Rogelio, Romeo, Esteban, Maria, Lucrecia, Angela, Prosperidad, Gregorio, Narciso, Noli, Anacleta, Estrella, Nieves, Eduardo Senior, Edgar Senior, Teresita Junior, Evelyn, Giles, Daryl, Roberto Senior, Anastasia, Jose, Gertrudes, Edward, Fe, Rafael, Rosenda, Maria Corazon, Valerio, Socorro, Domingo Senior, Manuela, Alfonso, Coel, Troy, Arturo, Crispin, Edgardo, Virginia, Remigia, Maria, Jose, Anacleta, Josefa, Marcelina, Alfredo, Indalicio, Virgilio, Ramon, Emilia, Florencia, Elena, Flora, William, Irene, Josefina, Teresita, Domingo, Fernando, June, Elmer, Renato, Ernesto, Noriel, Aileen, Antonio, Martina, Modesta Junior, Carmelita, Juanita, Segundina, Javier. Raimundo, Luz, Benjamin, Augusto, Jose, Vicente, Jesus, Abelardo, Aurora, Ariel, Patrick, Nicomedes, Perla, Jose, Ines, Diosdado, Nenita, Amelito, Martina, Modesto Junior. At ding eganaganang kaladua king purgatorio. Nobyembre a 2, misang kapigaganakan para karing sablang meyangu na bie. Anting metung pamilya, talakad ta pu, ta didalit taya ing pamuklat. Purian ye ing Ginu, o kaladua ku. Purian ye ing Ginu, purian ye ing Ginu, kabang mabie ku. Purian ya at samban ing Ginu. Purian ye ing Ginu, o kaladua ku. Purian ye ing Ginu, purian ye ing Ginu, kabang mabie ku. Purian ya at samban ing Ginu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, makatipun tamu king dulang ning Ginu ban pagmasusyan iting banal a Eukaristia para karing kapatad tamung meyangu na bie, lalu na retang malapit kekatamu at ding maldang kaladua king purgatoryo. At panalangin tala na mangisundu rening kekatamung kapatad a minuna na kekatamu, a daraun na ning mabilug a parokya na ning Mayap a Pastul. Batangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakalulu, Kristo, pakalulu. Ginu, Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakalulu, Kristo, pakalulu. Ginu, pakaluluan mu kami. Yabe taya naman pu kaniting misa ing kaladua nang Cristeta, ing kaputul na, kapatad na pu ning dati tang kura paroko, i Among Jess Layug. Batangan pung manalangin tamu. O mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman mo ring kekaming panalangin at pamatulan mu kami. Kabang babayu mi ing kasalpantayanan mi king kekang Anak, a binangun mung ibat king kamatayan, pasiknangan mu sana ing kapanaligan ming makapakirake la ring sabla ming kapatad a meyangu na bie king keyang pamanyubling mebie. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ring Makabeo. I Judas, ing pamuntuk ning Israel, menyawad yang kontribusyun king balang metung karing tau. Mekatipun yang alagang mamabut 2,000 drakmang pilak, at peparalan no karin Jerusalem, ban midaun ya ing metung a sakripisyung kapamayaran para king kasalanan. Mayap at marangal itang depatan na, anti na ning atyu king kapaniwalan na ing pangasubling mie. Uling nung e na panenayan king ding mengaragsa king parang ning labanan, talakad lang pasibayu, mistulang kalabisan at kamulangan sana ing ipanalangin la ring mete. Dapot anti na ning isipan na iting makapagmulalang ablas a makapanaya para karetang mete king masampat a kamatayan. Ing paksa na banal at kapuri-puri. Iti ing sangkan nung bakit inawad nang midaun ya iting sakripisyung kapaglarinan para karing meangu bie. Bala ping mayatbus karing karelang kasalanan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ika, O Ginu, ing kakung pagdulapan. Ika, O Ginu, ing kakung pagdulapan. O Ginu, ganakan mu, lugud mung e kukupas. Aketa pang minuna keka nang pisyag, uli ning wagas a lugud mu at kayapan lub, e mu ku sa kakalingwan, O Ginu. Ika, O Ginu, ing kakung pagdulapan. Pakasngawan mu ku karing kalingasngasan ku at saka karing kaligaligan ku. Lawan mu ining dusa ku't kasakitan, kekang patawaran sabla kung kasalanan. Ika, O Ginu, ing kakung pagdulapan. Ingatan mu ku at sagipan, keka ku lalapit pasaup, e mu ku pakirinayan. Mananu na sanang ing kakung katapatan at katuliran, ilang maging kakung kambilan. Ika, O Ginu, ing kakung pagdulapan. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Nung ing Dios atyu king panig tamu, ninu ing laban kekatamu? Pati na ing sariling anak na e ne pepasubalian, nune dinaun ne para king ikakayap tamu. Nung pati na anak na binye na kekatamu, ipagkait na pa kaya kekatamu ing nanumang milyaring aibie na? Ninu ing misuplung laban karing pinili ning Dios? Nung ing Dios mismu pepayalan na lang sala, ninu pa ing makayatul karela? I Kristo Jesus kaya? Aliwa, e mu ing mete ya para kekatamu, sinubli ya namang mie at atyu king dane nang wanan ning Dios, at magparalampu ya para kekatamu. Ninu mo ing ating upayang ikawani na katamu king lugud nang Kristo? Ing kaligaligan kaya, ing kasakitan, ing pangalupig, ing danup, ing kalubasan, ing panganib, o ing kamatayan? Ali uling karing sablang bage reti atin tamung ganap a tagumpe king kapamilatan nang Kristo a linugud kekatamu. Matibe ku kapaniwalan king agyang ing kamatayan o ing bie man, ding angeles o ding aliwa nang upaya o sikanan karin banua, anti mu rin ing nanu pa man king kasalukuyan o king paintungul, ing atyu babo o atyu lalam, o ing nanumang melalang, e na katamu kapilan man malyaring ikawani king lugud ning Dios kang Kristo Jesus a Ginu tamu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Kristo kailangan yang dumalan kasakitan at mibangun ibat king kamatayan, bayu ya lungub king keyang ligaya. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti murin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Nganang sinabing Jesus karing keyang alagad, E kayu sukat mababalisa, maniwala kayu king Dios at maniwala kayu naman kanaku. Ating dakal a kuartu king bale nang Ibpa ku, nung e mu makanyan e ku sukat sabian kekayu iti. Mako ku ban misadyang lugal para kekayu. At nung miras na ku at mekapagsadyang lugal para kekayu, mibalik kung pasibayu keti, at ituki ra kayu, ban nung nu ku karin, karin kayu naman. At balu yu ne ing dalan papunta king pupuntalan ku. Nganang Tomas keya, Ginu, e mi man balu nung nu ka munta, makananu mi yang balu ing dalan? Pekibat nang Jesus, Aku ing dalan, ing katutuan, at ing bie. Alang malyaring miras king Ibpa, nune mu king kapamilatan ku. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Mayap a gatpanapun pu, Among. Napun pu, pigmasusyan taya ing All Saints Day. Ngeni naman pu ing All Souls Day. Napun ding maldang banal, ding maldang santo. Ngeni naman ding maldang meyangu na bie, o ring maldang kaladua. Kaluguran kung kapatad, mengari ya mu pu kanung ing metung a magtinda. Di pung kaputul kung metung anyang mekisawa ne, at kaybat megtinda la ketang harapan mi, sunggat panapun nang anti kanining oras, sume neng manyera, pasyalan mi ya, munta na ke ketang kaha na, at kaybat lawen-lawen na pu ing paninda na. Ay, misali ya itang makanyan. Ay, misali ya itang makanyan. Ay, misali ya itang makanyan. Pinandit pu kanta lawen na, ay, tinubu ku ketang makanyan. Menakitan ku ketang makanyan. Menakitan ku ketang makanyan. Kaluguran kung kapatad, at ne king kasaya, uling, kumbaga, ing kapagala na, midinan nang bunga, tinubu ya, at, kumbaga, menakitan ya. Mengari mung oining kapagmasusyan tamu napun. Tiba-tiba ya ing Apung Ginu. Bakit? Kasi atyu ya pu detang santo, deng banal, detang tinupad king kaburian na, ding migpakakayap at migpakaganaka para king kayarian na ning Dios. O reta deng tubu. Pero kaybat na pung miglalawe ku, yaku, lawen nang pasibayu, ay atyu pa ini. Ay e misali ini. Ay o ini, kapilan ya kaya rugu misali, ma-expire ne kanyan, kakarug ne salu ne pu. Deta pu, detang kabilyan na reta, balamu mu, ila reng pakalugi, ila pu retang neng kai, kailangan pang i-promote, i-market masalese, bang kanita, misali la. Kaluguran kung kapatad, lungkut yang banayad, pero nganang sumabi, e bali, bukas ibawi ko ren, bumawi la ren, ngana. Ini pu ing kapagmasusyan tamu ngening November 2. detang e pa miras king kayarian, deta pung kemaldang kaladua a kekatamung panalangin, mekadi la ring sabian tamung pakalugi na ning Apung Ginu, e la pa misadsad, e pa pu ganap ing karelang pangabanal at pangasanto. Pero, anti na mung sasabian, ibawi ku la. Datang ing aldo, misali la rin. Datang ing aldo, miganap la rin dening kaladuang areti at miyabe-yabe na la king kayarian karin banua. Anya ne pu kasanting ining kekatamung ebanghelyu e. Ding Ginung Jesus, sidya na ne kanu ing banua para kekatamu. Sidya na ne ing kekatamung pagkarinan para king bie alang angga. Dakal a kuartu king pibale-bale nang Ibpa ku. Ing balang metung kekatamu ngana atin neng lugal para karin. Pero, ngana pin nining kekatang kapagmasusyan, dakal la pa rugung e miras karin, a panalangin tamu pa, a balamu mu itamu ing babawi para karela, para karing kekatang panalangin. Anya pin, mengari mung ining kekatang kapagmasusyan, makasadya na ing sabla, pero e la pa milub deng aliwa. Ala ya pung pamialiwa yan nung alimbawa, atin kang bale, o neng atsu ya ketang medyu makarayu, semasnan mu ne, masalese ne ngan e gana-gana. Ilipat ku na la reng kaluguran ku keng bie, nga mu. O neng deng mapilan karela, senior la. Deng aliwa, minor la ne pu. Kaya ala lang face mask, o kaya ala lang face shield. E la milwal, e la pu milub pa mu karin. But the place is ready for them. Makasadya ne ing lugar. Sabian mu wari, o sige, lasakan ku ne ing bale, nga mu. Ali ne pu, panayan ku. Panayan ku potang ikayu, malyari na kayung miras keti. Potang at gampanan yu na, tatuparan yu na, nanu man ing re-require na ning IATF, halimbawa. Makanyan mu naman mu pu ing kekatang karanasan para king kayarian na ning banua. Not all, e pa pu e gana-gana malinis na, e pa e gana-gana me-purify na, e gana-gana mi-qualify na para ketang kayarian na ning banua. At pagkapilitan tamu king kapamilatan ning panalangin tamu, pagkapilitan tamu kapamilatan da ring sakripisyu tamu, king sana ding maldang kaladua, alang malalakwan, alang mitatauli, ala pung milelele ding sabla miras no ngan king kayarian na ning Apung Ginu. O ining kekatamung panalangin, o ining pambawi tamu karela, o reni ring kekatamung pakamalan a meyangu bie, a pilit tamung aduan ing pakalulu na ning Dios para karela. Or detang kaladuang ala nang makaganaka karela, ila pu ring panalangin tamu. O retang kaladuang dinanas kasakitan king karelang kamatayan, halimbawa, anggang ngeni e pa mu rin mitatahimik. Sana mipaldan na la at midinan na lang kapayapan, angga king matanggap la at milub na la king kayarian na ning Ibpa banua. Amen. Kambe ning kasalpantayanan at kapanaligan, manalangin tamu para karing anggang mete king Ginu, ding kakilala tamu at ding dakal a e ta balu. At ngatangan pung manalangin, Ginu ning bie, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ginu ning bie, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing sablang meyangu na bie, karing kekatang pamilya. Ban damdaman do ring amanung pisyag nang Jesus king krus, ngeni mu rin akayabe ra ka king paraiso, manalangin ta king Ginu. Ginu ning bie, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing pengaring magbante, siping dang pagkeran ding maging alurang anak, at para karing miyatdanan king ing balita a ring anak da meyangu na bie, manalangin ta king Ginu. Ginu ning bie, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing mamamate magdili-dili, metung mang kakaluguran ala siping da, at para karing mamamate a e makatalastas nung bakit mebie la, at para karing nanu la mamamate, manalangin ta king Ginu. Ginu ning bie, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing magpakatiwakal, para karing manaya king kamatayan, uling mebating na ing kapanaligan da king bie, manalangin ta king Ginu. Ginu ning bie, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing mamate alang panayan a pamanyubling mie, para karing ing kamatayan e maigit ngalang laman, alang nanumang kabaldugan a bage, manalangin ta king Ginu. Ginu ning bie, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing daraun da ing karelang bie, ban mika maigit a lugud at hustisya. Para karing ipanalig da ing karelang sarili king gamat ning Dios, kambe ning matibe kasalpantayanan at kapanayan, manalangin ta king Ginu. Ginu ning bie, pakiramdaman me ing kekang balayan. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan. Yuli na sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meangu na bie, ipanalangin ta la king Ginu. Ginu ning bie, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ngeni, aduan tamu pu ing salitang kapagnasan. Ginu ming Dios, ding pakamalan ming meangu na bie, ipanalig mi la ngan keka, uling abibitasan ming pagmasabalan mu la king kamatayan antimo nung makananu mung liguran king bie. Pagkaluban mung kapaynawan at kapayapan kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ban sikan ing lub ming mukyat king altar mu, kanita makisulu king dulang mu, takman yubu ning lugud mu. Ding taung sisisi. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O lubus mayupayang Ibpa, mananu na sanang iting sakripisyu, wasan na king daya nang Kristo ing kasalanan da ring meangu bie ming kapatad. Lininis mu na la king danum ning binyag, king malugud mung pakalulu, pagkaluban mung kapatawaran at kapayapan, Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Yatna yu reng pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Mibait kami pauli ning kekang kaburian, mabibie kami pauli ning kekang kayapan a pilubluban, pauli ning utus mu king wakas, timawa mu la kami king kasalanan, kabang magbalik kami king alikabuk a penibatan mi. Kapamilatan ning magligtas nang kamatayan ning kekang Anak, king amanu mu mibangun kami king ligaya ning pamanyubling mebie. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka inya ngami ngan pupuri. Napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. Hosanna, Hosanna, Hosanna sa kaitaasan. Hosanna, Hosanna, Hosanna sa kaitaasan. Pinagpalang naparirito sa ngalan ng Panginoon. Hosanna, Hosanna, Hosanna sa kaitaasan. Hosanna, Hosanna, Hosanna sa kaitaasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Mete ka, Kristo, sinubli kang mebie, Kristo, datang kang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni king gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud. Muna, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Ngeni pu, king mitmung katahimikan, kekatamu lang ganakan at ipanalangin ding maldang kaladua, lakwas na retang malapit kekatamu, at ding kaladuang daraun na ning mayap a pastul kareting alaalay. Aduan mi pu, o Ginu, ing tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga. Kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen, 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 amen. Anting metung a familia, maus ta pu king malugud tang Ibpa king panalangin tiru ning Ginu. king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me mu ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Panalangin kang San Jose, siklaud ta pu. Bapu talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Virgen Maria. Keka ing Dios penibala ne ing Anak nang bugtung. Keka i Maria binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo, mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, mananu na sanang ing kamatayan at pamanyubli nang mebie Kristo a pagmasusyan mi kaniting Eukaristia, yatad no ring talasalpantayang meangu na bie king kapayapan ning alang angga mung karinan. Iti ngan pu aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Pakamalan kung kapatad, makatipun tamu kaniting banal a misa ban ipanalangin ding kaluguran tang meangu na bie at ding kaladuang daraun na ning parokyanus da ning mayap a pastul kareting ala-alay. Dinalakit na la ibat king bie keti sulip papunta king pamakiagum karing lupun da ring banal. Tairan no sana ning Ginung mayap a pastul king bayu at alang anggang bie. Kapamilatan na niting debosyon, luminis no sana at mayos la karing karelang kamalian. Manalangin tamu ban ing mayupayang Dios tanggapan na la king maligaya nang kayarian, kambe ring sablang banal ning banua. Ing pakibat yu pu, ipanalangin yu la. Ipanalangin yu la. Banal a Maria, Indu ning Dios. Ipanalangin yu la. San Miguel. Ipanalangin yu la. Banal a Angeles na ning Dios. Ipanalangin yu la. San Juan Talapaminyag. Ipanalangin yu la. San Jose. Ipanalangin yu la. San Pedro at San Pablo. Ipanalangin yu la. San Andres. Ipanalangin yu la. San Esteban. Ipanalangin yu la. Santa Ana. Ipanalangin yu la. Santa Gertrudes. Ipanalangin yu la. San Nicolas ning Tolentino. Ipanalangin yu la. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin yu la. San Pedro Calungsod. Ipanalangin yu la. San Fernando. Ipanalangin yu la. Beato Pedro Zuniga. Ipanalangin yu la. Kayung sablang banal a babai at lalaki. Ipanalangin yu la. Ing pakibat yu pu, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kristo, patawaran mu la ring kamalian da. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Tandanan mu ing mayap a depatan da. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kristo, tanggapan mu la king bie alang angga. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kristo, pamatulan mu la ring magpaldas. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, karing kekeng meangu bie, kapayapan keka sang ibie, a kekeng liguran keti king yatu, king kamatayan keka no atyu. A kekeng liguran keti king yatu, king kamatayan keka no atyu. Ginu, para karela, kapayapan ke keng aduan. Ginu, para karela, kapayapan ke keng aduan. Ipagkalub mu ing alang anggang kapaynawan karela, O Ginu. Alang anggang sala sunlag sa karela. Ipaynawa no sa king kapayapan. Amen. Ing kaladua a daraun tamu kareting ala-alay at ding sablang tapat a meko na king kapamilatan ning pakalulu ning Dios, mipaynawa no sana king kapayapan. Amen. Ing orasyun. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ne ing Birhen Maria. At kinaglilalang ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ani ku, alipan ning Ginu. Malyari kabud kanakung ding king kas mung amanu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing Divino Verbo mikatawan yang tau. At mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Bang ing mangintuliran a bang nang pengaku ning Ginu tang Jesucristo. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi, at ampat king pamamalitan ning anghel, akilala ming pamikatawan nang taung Jesucristo, Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie. Alang-alang sa pu iti king Ginu mi mu ring Jesucristo, ya nasa. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Ituku yu ring buntuk yu para king masusing bendisyun. King maula nang lugud ning Dios ding sablang pamamatula, pigkalub ne king tau ing kalam ning bie. Panuanan na ko sana king kasalpantayanan king pamanyubli nang mebie ning keyang Anak, at king kapanayan a mibangun kong pasibayu king bayung bie. Amen. Kekatamung mabie, ipagkalub na sana ing kapatawaran at karing sablang meyangu na bie, ing karinan ning sabla at kapayapan. Amen. Antimo nung makananu yang paniwalan king Jesus mibangun yang ibat king kamatayan, makanyan kayu naman sanang mie kayabe na kapilan man king ligaya. Amen. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekongan.